encanta absolutamente esta pistola, la Glock 19X, pero tiene un defecto y tiene que ver con el cargador. Esto de aquí es un cargador de Glock 19X. Puedes identificar que es un cargador de Glock 19X por su aspecto, pero el problema es que no puedes usar un cargador de Glock 19 en la Glock 19X. Mira esto. No funciona. Mira cómo no está bien colocado. Todo por este borde aquí al frente. El cargador no está bien colocado. Sucede igual con el cargador de la Glock 17. El de la 19X solo funciona en una 19X. Estoy bastante seguro y esa es la única falla de la 19X.